Good evening, viewers khan. Apni khan sob ke bi aji sham la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu le ENPO laga delegation khan aru ENLU laga representatives khan tu le kuntu ENPO laga president A Chingmak Chang pra lead kuri kena aru former president R Tsapikiu Sangtam pra tu le ekta fruitful meeting tu Ministry of Home Affairs, mane MHA khan laga committee, kuntu aru taila khan delegates khan tu le, juntu AK Mishra, Rajesh Kamble khan logote mili kena, ja kali laga din tu le, BSF Patgaon, Azara, Guwahati te hoile ekta fruitful meeting luise koina janabole pai ase. Aru etu meeting tu hoile specially Frontier Nagaland Territory, mane FNT laga juntu status ase, etu laga opor te bi discuss khan kurise koina koa ase. Aru etu opor te hoile kineka kuri kena etu mamla ke aru age lui jabo, etu laga opor te bi discuss kurise koina koa ase. ENPO laga delegation khan tu hoile ENPO executives khan pra represent kuri kena, representative among the tribal presidents khan, frontier organization, presidents of ENGOA, ENSF aru ENWO khan pra tu le sob mili kena etu juntu ase, etu tu represent kuri kena thakise koina khobor ahi thaka tu le apni khan sob ke bi janai di ase. Minister for Housing and Mechanical Engineering P Bashangmongba Chang pra tu le August 13 laga din te Government Higher Secondary School Hakusang Tuensang ke tu le inaugurate kurise koina janabole pai ase. Tai pra tu le etu akha rakhi na ase ki juntu le school laga ekta upgradation thaka tu le etu tu quality education, mane bhal pura likha aru etu opor te le ideas aru juntu discussion khan ase students khan ke uthai dia laga etu khan ke hoile bhal pra tahan kothan kurise koina koa ase. Bashangmongba Chang pra hoile etu bi akha rakhi na koise ki etu pra tu le, mane etu school pra tu le ekta healthy competition tu anibo aru etu opor te le academic aru co-curricular activities khan te sob ke bi ekta barabar laga, mane equal importance dibo koina yate P Bashangmongba Chang pra khobor kurina thaka tu le apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta bishi bhal khobor ahi thaka tu le kuntu te Wokha laga farmer ekjon pra tu le Guinness World Record te sobse lamba coriander plant tu hoile etu tai pra kuribole thaka nimite hoile tai etu world record parise koina koa ase. Aru etu le khali Wokha nimite ekla nohoina pura Nagaland North East nimite bi bishi dangor khobor ase. Report laga hisab te hoile etu toh 2.77 meter coriander plant thakise aru tai ke tu le Yelobemo Iroi pra tu le kuntu Wokha bosti pra thakise. Tai pra hi hoile etu coriander plant ke saise koina koa ase. Aru etu tu le asol tu world's tallest coriander, etu tu Guinness World Record te naam hoise koina janabole pai ase. Etu juntu coriander plant ase, etu tu le pura organic ase koina koise. Etu le Yelobemo pra hi hoile khobor kurise aru tai pra koise ki etu le eku bi fertilizer khan tu tai pra chulai kena thaka nai koina koa ase. Yelobemo pra etu koise ki etu recognition tu hoile khali tai laga bosti karne ekla bhal khobor na ani kena etu le pura district aru state te bi bhal khobor anise aru etu bole yate pura laurels ani kena ase koina Yelobemo pra khobor kurina thaka tu le apni khan sob ke bi janai di ase. Manipur laga alag alag hills aru valley district te security forces khan pra search operation aru area domination kurise koina koa ase. Aru tahan pra etu search operation kuri thaka homoi te hoile ekta 9 mm pistol, duita modified long range mortar pompi, ekta single barrel 12 bore long range gun, duita HE 36 hand grenade, 37 live ammunition rounds aru duita detonator fuse khan tu hoile general area kuntu Saikul Ridge, Churachandpur district pra recover kurise koina khobor ahi thaka tu le apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video.